Karbilo Charlie Asong tumpen patir pipon si football ke patu angdung kiti ke patupon. Jai pong se kachelanga hem biroy ceplang de. Hidipia long bijawaya matum krung sai mei ke paman pon. KSA Lamding Road Lurulangso unit ke sengpon. Karbilo Charlie Asong apar dilaje aro tumpen patir piponsi. Football ke patu angdung kiti ke patupon. Labangso ke patu lake phaikuni ni phai ke thomarni. Apar dilaje sirvo mu patu aklamalong si pedopon. Labangso ke patu lake Karbilo Charlie Asong apar dilaje aro tumsi ce patir pipon. Angdung kiti ke patupon hut Birla Gate FC lapen matipung FC ang bongsi cepopon. Labangso ke patupon hut Birla FC atum gol thompen cepaipon. Jai megalong ongdung ke theke dingatum cetong dunsi angdung kiti ke patupon mesen pen pechonpon. Manja penjonison rong report Malong News. আয়োজন কৰা ফাৰ্ষ্ট ধনচিৰি ইণ্টাৰ এৰিয়া ফুটবল চেম্পিয়নশ্বিপ ফাইনেল মেচত আমাক নিমন্ত্ৰণ কৰা হৈছিলে। আজি আমি আহি পেলাই ধুনীয়া ফুটবল মেচ আমি দেখিব পালোঁ আৰু লগতে আজি উইনাৰটো হৈছে বিৰলা গেট ফুটবল ক্লাব, তেখেতসকলে উইনিং টিম হৈছে। আৰু লগতে আজি যোনটো নেকি মেমৰেণ্ডাম তেখেতে থ্ৰু আমাক দিয়া হৈছে টু দ্য অনাৰেবল CEM ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহাংজী। আমি গোটেইকেইটা মেমৰেণ্ডাম আৰু পইণ্টছবোৰ আমি ভালকৈ তেখেতৰ লগত বহি পেলাই ডিছকাছ কৰিম। যিমানটোলৈকে পাৰে আমি আশা কৰিছোঁ যে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহাং কেতিয়াও না বুলি নকয়, কিন্তু আমি যিমানটোলৈকে পাৰে এই 5 বছৰৰ ভিতৰত বিজেপি চৰকাৰ থাকোঁতে গোটেইটো যাতে যেন পূৰণ হয় বুলি পেলাই আমি আশা বিচাৰ ৰাখিছোঁ। Bangke Chugdamtang October Tarikret Ropen all first inter dhonsi kondisi area wise football now the championship ko so thipi ke en ponpen thonsuri angkang long kaprek homostia son thangthak sila daktani tumta thegunong pen pini dak dhonsuri long ta homostia long hai so side deng polo putan ni tumta me isi awareness mate isi ka chingthur dopo busini tuna bang so jaimek mate khela bani tum biponlo da sipinia an bangke angdung ki team mate final da bangke team Birla Gate lapen team matipung angbongsi pini chepolo stambe pini laki hai chephai pon la bangke team Birla Gate tumsi golni ben chephai ponlo lapen ilitum ka chopha pon aluhis arpo ilitum ka ching honai Karbenglo autonomous council CEM dr turan rahman si ilitum chohang sami alang li akapre ka side dokok penajok alang li tonglong delo sistem alang li dunlar nominated MSc MP Rengma alang ni fansi nang itoidun lo system ila alang ni longsam ni litum alang ni fan ke panong memorandum mate pinpur lo bangke ni litum alang ni fan Rengma MSc khai fansi litum pipa jodun lo ante nang litum kes la non obe mi fan litum pipi pachini pon litum non ke pachini pon ke ason nang thaklo non khela dhula pen chenglok la pen non kiwang jilang penap dik pen sami litum la free coaching sirkep la pen ke alang litum fan sami la ke chali tum fan free coaching alang tum nam en pin pen litum Karbilo Charlie Asong pen patir pi ponsi alang litum tami litum ingpu pi ponlo pli polo dak do ke stami piniana tan litum longle patan ta nang pipilang stami akijoy pen ron opusini litum arjulong lo bon stami litum hawar bangke maduta long derang la bangke litum han Karbenglo autonomous council akithe kiding tum revenue EM pen chenglok kaprek samini tum han tanang kilang ponang iba kinang short puchini li chunung dunlo lapen kan parta niltum long ladak aprang something hanse HD minister alang likhi bomhut alang dak pillar stamina ikanglo je ladak bangi TV hospital si nang silampo alam chakdo la si non andala so anong ke dolang la si halalong same non ke chari bom BJP sarkar mate Karbenglo autonomous council CM alang thone chunung lo la bangke nang pachun pi sirak te mesenji bosing ni chunung lo Langhin consistency arlo jai pongalong ke do se kachelanga hem biro cheplang det la sila bangso se kachelanga hem sarkar tum kelang chari dun kenang sot veglo la pen la bangso se kachelanga hemalong se kelanga tumate doktor tum ta ke dam vervea jok ahem ingram susi do koklo pusi hadak
arong arat tumpen lam theje paklang pon lasila bangso se ka chelang ahem thireng jeng dokoglo ahem kang therawe ahem lang mejot kalide laswa jok jaipong ahawara tumke adung het se ka chelang damji dure derlo lasi jaipong along ke do se ka chelang ahem prabjin pen karbyang lo autonomous council atum langchari ponangji lapen ahem pangthir jirsi se kelang atum pabang vernangji pusi rada tumpen kachuning ripedopon Fuluni pen provintar report Malong News. Bangke aprang si nang litumpan la kidu news apen kalbiang long news fast alang lituman ta alang dak jai pong nang hurin palang tuman ta hokpet bang ani lihin penke suri kaldom kaji lo alang litum la su asai ke chen the kapot sinilihin ben kipigi bangke ladak bangke daktor nas ki bang wi polam bangke nilihin nilitumuhin penke nilining oipik asam lo apen alam bangke ahok bangke daktor nas tum ki bang i koson lo apen la ahem ta nang litum muhet ta lang poning lo ahem ta lang mi e apen daktor nas ki bang i polam bangke aphilam lo tame daktor kumama ne en charge apen kupipini ki claim tidak mamu bangke ni tum kan onta thekpon iglong lidelo ala sari phale si soki pon nang tum da thekpolong lo apen sari phale ta me nang ni tum thekpolong lo ason son ahem si ta me sinilihin pen ke pudem puange thang ta alam velo ta me nili tuhin pen ke di ningjuk lo je hospital do kok pen nili tum da ke si ke cilang awal sai bangga ali dia pasan si man lo ahin hospital sini tum dam nang ko lo jinema dok moka Fuluni bukulia lapusan si dam nang ko apen su o porte nili tum dipu ci ponik nang ko lo athe alam mangela dak bangke nang tum ta theklong lo daktor ta we apen company kisu yong si sigute lason akisu pa hadak ke ponoi pu bang ta we sini tum ke ahokpet bangke nili tum ke laso lamang ke mining dukpik lo lamang long pon pola mangela pulo ahut pen ke daktor tuwang kolone daktor kolone nurse kolone punayong laso lamang ni tum ta chini ni jalo lamang ke tame non kumane daktor ni non anta chini nilang jai polong duwek sitani apen isi lamang ke daktor tum kiwang pu ahu sitame ni tum ke theglong le apen men tuni duwai nang chang te la sukidar bang si duwai pipon ichot timati di si sukidar bang le daktor pisen dum bhan jitu kisuk tum bhan ke duwai ki pinang ya bang gali mati di daktor nas tum si Lakhain ko raisi Borjan constituency ke parlo Hidipialong ke chengsi BJYM krungsai mei ke pamanpon BJYM mondol committee amei phu sundor tiso pensi mei charipon bangso along ali hiaman pen Borjan VDC chairman Sunaram Singnar East Karbianglong district committee adun mei phu Roland Killing Borjan BJP mondol akong chunbang Philip Teron mondor mohila morcha mei phi Kolpona tiso pilapen BJP along claim bang phu bang phiatum chetong dun si mesen pen mei pachonpon manjapen Indrajit Teron report Malong News meeting along PPC nang litum kaching wai pondor ini ke Bharatiya Janata Yuva Morcha la Bharatiya Janata Party long youth atuma executive meeting lo dan Borjan Mondol lo si bihe koi pini la bangso am Mondol lo bang ke thomalam chingwai pon he isia bang ke Bharatiya Yuva Morcha la bangso aber level an Bud bahini ano abersi lo la bangso bud bahini an sose ke pang tangji aphan angothonik he organization pang tangji mala chingwai pon si apeni hinia bangke la social media la bangso akrong along an sose la Yuva Morcha tum actively la bangso ke participate din ji aphan la pen actively la bangso ke pache tangji aphan se pini la bangso ini lam chingwai lo ke thoma bangke yudatum labangso are responsible party along so Karbi Student Association di Branch Committee tumpen cepati piponsi kese lurulang so unit kese ngajame kedengpon labangso mei kese di Branch Committee amei pun nokjir tisoi hin pensi mei charipon lapen dihin ribang welborn phangchoi hin pensi mei ki phalam the jaipon Mealong oli hisar puaman pen kese Central Committee amei phu Thompson rong pi chetong dun lason si kese difu District Committee achun bang Rakesh Terang dun mai phu bigli rong hang dihin ribang song jaripon rong pi jutang chun bang sar pangri teron kese rong plimplam amei phu sar porom timung kese rong plimplam branch achun bang pen chenglok ong dung kese klem bang atum chetong dun si mesen pen mei pechun pon kese lurulang so unit kese nglong kadokawe chedon sar pen song kiri be phan mei phu arpu
lapen abor beaphan chunbang lapen bangkora phosusia tumaphan prek jamar pupek ponsi kepleng lem a unit pamanpon dipu pen advenson hanse report Malong News pini rulangso hachakana klamalong nilitum difu branch committee ben paterpi ponsi rulangso KSA unit nilitum sengpon lo piposi sengpon angkok pulote athe rulangso area bang ke most sensitive area especially la student tomaphan alamang ke ladak kacharli amen pen ki ong tunga student tum dak rulang solong si rent house pustami kido tum ki ong athe ladak rent house kido pinsorlo so tum sami rent house ke dopen mane ko solo latum meme henono akam sami latum ki claim la ponsa nili tum kine pon long la sonta dolo lasi lapen jesamet pela rulang so area long stami la araki hormu kirima tum stami do lasi lahai aputhak ke palang dunjia phansi nilitum jesemet pe ladak pini seng pon lo asi pini nilitum presiden kangwai pon la bangke lapu nili RA la bangke presiden iklo alangli men chethanik jano nilimen ke songkiri be lapen lapu nili RV ke do bang la bangke alangli secretary lo nilimen abor be asi alangli tum hello ladak rulangso KSA unit ke cari ponji lapen ke hemprek ke hang long sitami lanso se jakong orang ke cepalong ponji phansi nilitum lapen kiong tung long sami nilitum lapuson thak thaka unit abang nilitum sengpik sila Fransi nilitum dipu branch pen rulangso unit tum halang tum pan itum pini si regulation ke endo lake non kebang jilang nilitum andera tarik ke thikpon pelang bonsita me education awareness ke ding pon je phansi nilitum dipu branch hoi pen alang litum phan regulation and dekang pini rulangso hacha ke kai hemlong litum dipu branch committee pen patir pi ponsi labangso KSA rulangso unit bang ke seng pon lo labangso ke seng long litum mesen non ke chali bom owe kimi tum dipu government college long ke chali bom ariso jang nda pinanang chitong lo lasi non uwe kimi tum labuson da kiseng KSA long naji pa ogdon makan litum suri kurwang tualang litum hanta churek lo la pen litum labangso KSA dak unit senggat panalang litum pinan dak rulang solong akisung ke boy ke alang litum si claim pon po si pini ci parai pon lo lasi niltum kar bilo chali song ben puladang te litum akemang ajak ding klui pen akemang ke litum ke hemprek akang tim litum ke pinangan ningkan mes tame chesong ngomang bomlo la son dak taksi nili nalitum mahan nachuni kang tungabang ke KSA puladang te KSA ke non ke aro dolo bon me KSA pulutang te a duty ka ciklem na bang ke akilok bunangji akik budak nangji hola bang so bang ke litum kar bilo chale song bang gel tuma duty bang chini nei non ilitum iprang ge bang ji ko son ma ilitum hemprek ke hang long ilitum non kar biang long ilitum BJP sarkar do bom hustamel tum idum kar bilo chale song ben itum oppose dom si hola bang so non central government BJP do bom husi hemprek wanang po businili akihai Dr. Turam long hang mastame litum karbi lo chalia songa hin pen dipu district committee hin pen stame tuning report lo Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.